Ísland stendur sig einna verst allra þegar kemur að því að ráðstafa því fé sem varið í heilbrigðisþjónustu eldra fólks. Þetta segir kanadískur sérfræðingur. Hann gagnrýnir að hjúkrunarheimili séu geymslupláss fyrir eldra fólk. Óðaverðbólga og aukin fátækt meðal þess sem margir óttast að bíði Afgana. Íslensk fjölskylda komst frá Afganistan í dag með aðstoð danskra stjórnvalda. Lyfja hefur þegar pantað fyrstu skammtana af COVID sjálfsprófum en ekki hefur fengist leyfi frá stjórnvöldum til að selja slík próf í verslunum. Forstjórinn vongóður að leyfið fáist á næstu dögum. Stefan Löfven ætlar að hætta sem forsætisráðherra Svíþjóðar og formaður jafnaðarmannaflokksins. Þetta tilkynnti hann í dag en þetta í annað sinn á árinu sem Löfven segir af sér. Dyngjusandur norðan Vatnajökuls ein virkasta ryk uppspretta heims. Alþjóðleg rykrannsókn stendur nú yfir á sandinum. Komið sæl. Aðeins brot af þeim fjármunum sem fara í heilbrigðisþjónustu við eldra fólk fer til heimaþjónustu. Kanadískur sérfræðingur segir að Ísland sé einna verst af öllum löndum hvað þetta varðar. Landlæknir tekur undir að efla þurfi þjónustu við eldra fólk og seinka því að það þurfi að fara á hjúkrunarheimili. Það stefnir í að mörg hjúkrunarheimili fari í þrot eða velti rekstri sínum beint yfir á ríkið. Þetta kom fram í vor í máli formanns starfshóps sem heilbrigðisráðherra fól að greina kostnað hjúkrunarheimila. Kanadískur sérfræðingur í fjárveitingum í heilbrigðisþjónustu furðar sig á ráðstöfun fjármuna íslenska stjórnvalda. Iceland is one of the worst countries in the world in terms of how it spends its long-term care dollars. 92 cents on every dollar Iceland spends on long-term care is related to warehousing older people into care homes. Care homes that are saying right now we don't even have enough money to provide this care. Sinai bendir á að flestir vilja búa heima sem lengst. But Iceland does very little to actually support people to get good intensive home and community care services. Það mjög brýnt að efla úrræði fyrir aldra fólk og sérstaklega þá dagþjálfun, endurhæfingu, hvers kyns heimaþjónustu og svo framvegis til að seinka því að hinn aldraði þurfi dvöl á hjúkrunarheimili. Denmark actually spends 65% of its long-term care dollars helping older Danes stay in their own homes and about a third living in well-funded long-term care homes. The reason why they're doing that, it's often a lot cheaper, about half the cost, to actually support people to stay in their own homes because you're not building homes. Older Icelanders have a home, they have a bed, and by more flexibly bringing home care workers, even their own doctors, to come to their homes to see them, you can help older Icelanders stay in their own homes for as long as possible. Þjónustan inn á heimilum eldra fólks hér á landi sé ekki nógu mikil. It's no surprise that in Landspítali, they can't send people home. 20% of the beds at that hospital are occupied by people waiting to go to nursing homes because there's not enough service available in the community in people's homes. If you go to Denmark, they don't have anybody actually waiting in hospital to go to a nursing home. Efnahagsþrengingar vofa yfir Afganistan vegna þeirrar miklu óvissu sem ríkir í landinu eftir að talibanar komust þar til valda fyrir viku. Bankar hafa verið lokaðir alla vikuna og íbúarnir hafa því ekki geta nálgast á fjármunni sem þeir eiga í bönkunum. Gjaldmiðill landsins hefur veikst verulega undanfarna daga og vöruverð hækkar dag frá degi. Óðaverðbólga og aukin fátækt meðal þess sem sérfræðingar óttast að sé framundan í Afganistan, landi þar sem fyrir var afar mikil fátækt. نان تنها چطور میکنی فامیل؟ والا یک گزاره میکنیم بده قیمتی زیاد از پرسان نیست بخصوص نیست یک گزار دو هزار پس Íslensk fjölskylda komst frá Afganistan og til Danmerkur fyrir í dag. Jeppe Kofod, utanríkisráðherra Danmerkur greindi frá því á Twitter síðu sinni í dag að flugvél með 131 farþega hefði lent í Kaupmannahöfn. Borð hafi meðal annars verið fólk sem Danir aðstoðuðu stjórnvöld í Svíþjóð og á Íslandi við að ferja heim frá Afganistan. Utanríkisráðuneytið staðfesti að ein íslensk fjölskylda hefði verið í vélinni. Fjölskyldan ein þeirra þriggja sem utanríkisráðuneytið reynir nú að koma til Íslands. Fólkið með íslenskan ríkisborgararétt eða önnur tengsl við Ísland.
Formaður félags sjúkrahúslækna gagnrýnir harðlega að slæm staða Landspítalans sé sögð vegna mönnunarvanda en ekki fjárskorts. Fækka hafi þurft rýmum og gjörgæsludeild í vor vegna sparnaðarkröfu. Þá hafi ekki allir hjúkrunarfræðingar sem sóttu þar starf verið ráðnir. Formaður félags sjúkrahúslækna hissa á niðurstöðu funda ríkisstjórnarinnar með forstjóra Landspítalans. Hann segir í færslu á Facebook að niðurstaðan virðist vera sú að mönnun sé eina vandamál gjörgæslu Landspítalans en ekki skortur á fjármagni. Það kannski dálítið sárt að heyra það. Ég hefði haldið að mönnun og fjárhagur væri bara sikkur hliðin á sama peningnum. Ég held að öllu fyndist það augljóst. Það alltaf sparnaðarkrafa á okkur og þar sem að spítalinn á föstum fjárlögum að það var eina leiðin til að spara þá pening, að skera niður starfsemi, framleiðin eins og margir vilja meina. Theodór starfar á gjörgæsludeild. Við erum búin að tala þetta allan sem ég kom heim í 4 ár úr sérnámi, að það þyrfti aðgerðir, að við þyrftum í fjölgu gjörgæsluplássunum. Síðasta vetur hafi mun fleiri hjúkrunarfræðingar sóttu vinna á gjörgæsludeildunum en heimild var til að ráða. Og því staðan sú sem er dag. Í vor var plássum á gjörgæsludeild fækkað úr 13 í 10, við það hafi Ísland lent í botnsæti Evrópuþjóða, Hvað varðar fjölda gjörgæsluplássa? Nú staðan eins og hún það verið að kalla fólk inn úr fríum. Hjúkrunarfræðingar að vinna tvöfalda vaktir. Það verið að kalla inn fólk allstaðar að utan að landi og jafnvel verið að fá fólk úr einkageranum og utan að heim jafnvel bara tala Á sólarhring þurfum 60 starfsmenn á gjörgæsludeildir. Framlag klíníkarinnar síðustu viku voru 2 starfsmenn inn á gjörgæslu. Þannig að það bara brota því sem þarf. Theodór segir að ekki sé hlustað á sjónarmið starfsfólks spítalans. Okkur finnst svona eins og okkar skilaboð upp til stjórnanda spítalans ná ekki alla leið og ennþá síður verið samtalið milli stjórnanda spítalans við stjórnvöld og ráðherra ekki vera með þeim hætti eða ekki skila þeim árangri sem ætti að gera. Forstjóri Lyfju vonast til að leyfi til að selja COVID-skyndipróf fáist á næstu dögum. Fyrirtækir hefur nú þegar pantað fyrstu skammtana. Lyfja fór þess á leit við stjórnvöld að fá að selja prófin í vor, en reglugerð kemur í veg fyrir að prófa þessu tagi séu seldi í verslunum hér á landi. Stjórnvöld sjá fyrir sér að hraðpróf verði í auknum mælið notuð til að stemma stigu við útbreiðslu koronaveirunnar. Það hins vegar ekki hlaupið að því að fá svoleiðis próf því þau eru einfaldlega ekki seld í íslensku verslunum. Þótt þær bjóðu upp á alls konar annars konar próf, egglospróf, DNA-próf, frjósemispróf, þungunapróf, fíkniefnapróf, en hér ekki COVID-próf. Ein ástæðan fyrir því að sjálfspróf eru ekki til á Íslandi í dag er sú að notkun þeirra er sem sagt óheimil og það eru upplýsingar bæði sem koma fram á vef Lyfjastofnunar og eins líka svör sem að við höfum fengið hjá Lyfju, hjá heilbrigðisráðuneytinu frá því að við byrjuðum að spyrjast fyrir. Við sögðum í gær frá brúþjónum sem sendu COVID-hraðpróf með boðskortum í brúðkaupsveisluna og var neikvæð niðurstaða skilyrði fyrir mætingu í veisluna. Þau próf voru keypt í Þýskalandi og flutninga til lands. Lyfja sendi fyrstu fyrirspurnir til yfirvalda vegna hraðprófan í maí og beiðnum að fá að selja prófin í veslunum var ítrekuð í byrjun ágúst. Reglugerðin stendur hins vegar óhögguð, en Sigríður Margrét vonast til að breyting verði á mjög fljótlega og hafa fyrstu skammtarnir þegar að veri pantaðir. Sigríður Margrét ítrekar að prófin séu ekki ætlu þeim sem eru með einkenni. Í slíkum tilvikum eigi fólk að fara beint í PCR-próf. Þess vegna skiptir mjög miklu máli að þessi hraðpróf séu fyrst og fremst notuð sem smitvörn og geta verið í raunni lausn á þessum vanda sem að við stöndum öll frammi fyrir í dag og geta veitt okkur ákveðu öryggi. Ef við erum til dæmis að fara á hópfundi eða fara á fagnaði eða hitta einstaklingar sem eru í áhættu hóp, þetta er raunni bara hluti af okkar smitvörnum. Hún segir prófin vottuð og hafa staðist úttekt óháðs þriðja aðila. Næmni þeirra sé 96 af 100 sem þýðir að þau greina 96% þeirra sem eru smitaðir. Það sé vel yfir viðmiðum alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar. Í annað sinn á þessu ári tilkynnti Stefan Löfven afsögn sína úr embætti forsætisráðherra Svíþjóðar. Hann sagði í dag að hann ætli sömuleiðis að hætta sem formaður jafnaðarmanna í nóvember en vill gefa mögulegum arftökum sínum tíma til að máta sig í embætti. Stefan Löfven hélt árlega sumarræðu sína í morgun. Nokkuð óvænt tilkynnti hann þar að hann ætlaði bæði að hætta sem formaður jafnaðarmannaflokksins og sem forsætisráðherra Svíþjóðar í haust. Landsþing jafnaðarmanna fer fram í nóvember og þá kemur að vistaskiptum Löfvens. Hann sagðist vilja tilkynna áform sín nú svo mögulegir eftirmenn hans geti farið að máta sig í embætti. Ég hafði tidigare verið helt innstelld på að fortsätta í mandatperiód til och sen lämna över stafettpinnen. Men det här beslutet har mognat fram nu under en tid.
Jag har snart varit partiordförande i 10 år. Statsminister i 7. Löfven 64 ára. Hann tók við formennsku í sænska jafnaðamannaflokknum árið 2012 og varð forsætisráðherra Svíþjóðar árið 2014. Árið hefur verið róstursamt í kringum Stefan Löfven. Í júní samþykkti meirihluti á sænska þinginu vantrauststillögu á ríkisstjórnans. Kveikjan að vantrauststillögunni var umdeild ákvörðun ríkisstjórnarinnar að aflétta hömlum á leiguverði nýs íbúðahúsnæðis. Löfven varð fyrsti forsætisráðherrann í sögu Svíþjóðar til að segja af sér eftir samþykkt vantraust. Þegar stjórnarmyndun Úlfs Kristerssons, formanns hægri flokksins, gekk ekki, fekk Löfven aftur stjórnarmyndunarumboð. Honum tókst með naumyndum að mynda nýja ríkisstjórn í byrjun júlí. Ríkisstjórn sem tók til starfa einungis 9 dögum eftir að Löfven sagði af sér. Og nú, tæpum 2 mánuðum síðar, tilkynnti Löfven ákvörðum sína að hann ætli, í annað sinn á árinu, að segja af sér sem forsætisráðherra landsins. Ferðamálaráðherra segir að ekki komi til greina að takmarka komur ferðamanna til landsins, líkt og lagt til í minnisblaði sóttvarnalæknis. Framkvæmdastjóri hjá Isavia segir að slíkt kunni að hafa skaðleg áhrif til lengri tíma. Í minnisblaði sóttvarnalæknis framtíða fyrirkomulag sóttvarna segir að sé ekki hægt að annað skimunum vegna fjöldaferðamanna þurfi að leita leiða til að takmarka fjölda þeirra. Þá lagt til að allir verði krafðir neikvætt PCR eða hraðpróf bæði áður en gengir borð og við komu hingað til lands. Ítrekkað hefur verið kvartað undan öngþveiti á Keflavíkurflugvelli og það sagt til komið vegna krafna að vottorð allra farþega séu skoðu við lendingu. Ferðamálaráðherra og Isavia vilja hins vegar að vottorð allra verði skoðuð ytra en að teknar verði upp handahófskenndar skimanir í Keflavík. Eins og við gerum við þetta mörgum öðrum sviðum samfélagsins, þar sem við erum með ákveðna reglur en við skoðum ekki hvern og einn heldur tökum við það út með tilviljanakenndum eða áhættum við hætti hvort verið sé að fylgja reglum. Þórdís Kolbrún segist ekki skynja annað en að ríkisstjórnin sé einhuga að það sé ekki valkostur að takmarka fjölda ferðamanna. En það kemur ekki til greina að takmarka komur fólks, ferðamanna eða Íslendinga á flugvöllinn af því að við ráðum ekki við það praktíska kerfi sem við höfum sett upp. Það þá okkar að finna út af því hvernig við gerum það eða einfaldlega að breyta reglunum. Framkvæmdastjóri viðskipta og þróunar hjá Isavia segir að þar á bæ hugnist fólki ekki tillögur sóttvarnalæknis. Bæði yrði framkvæmdin afar flókin og slík ákvörðun kæmi á afar slæmum tímapunkti. Flugfélögin núna að taka ákvarðanir hvað þau ætla að gera fyrir veturinn og hvað mikið þau ætla að fljúga til og frá Íslandi og þau eru líka að fara að taka núna næstu 6 vikum ákvarðanir fyrir árið 2022 og öll óvissa sem í loftinu hún mun hafa neikvæð áhrif á það þegar við ferum út og erum að selja Keflavíkurflugvöll sem áfangastað. Guðmundur Daði segir að Ísland sé ekki aðeins í samkeppni við önnur lönd sem áfangastaður, heldur eigi Keflavíkurflugvöllur í harðri samkeppni við aðra flugvelli tengiflug yfir Atlantshafið. Ákvörðun að takmarka fjölda ferðamanna hefði neikvæð áhrif, bæði til skemmri og lengri tíma. Jafnvel getur flugfélög sem nú þegar fljúga hingað ákveðið að gefa flugvöllinn upp á bátinn. Þá líklegt að einhverju munu hreinlega ákveða að nýta sínar flugvélar í að fljúga aðra áfangastaði þar sem eru ekki takmarkanir eða áhætta að það verði takmarkanir á komandi mánuðum að fljúga þann áfangastað. Sjóbúð sem gæti verið frá landnámi fannst óvænt við fornlega uppgreft á Seyðisfirði í sumar. Þar hefur líka verið grafin upp 200 ára gömul milla en þær voru algengar á landinu og eftir 1800. Áður en snjóflóðavarnir verða reistar í Seyðisfirði þarf að ljúka við að grafa upp fornleifar undir Bjólfi. Þar var samfelld búseta í 1000 ár og í sumar hefur ýmislegt fundist af áhugaverðum gripum. Við höfum hérna fundið fjölmarga fiskjöngla, misstóra og mörgum gerðum. Þessi hérna mögulega til að veiða hákarl og það sem sérstakt við hann, það hérna blý á honum sem hefur verið steppt á með móti. Það hefur verið mikil vinna lögð í þennan. Einnig var í sumar grafin upp gömul milla sem hefur verið heilmikið mannvirki með áveitu og vatnsstýringu. Þetta að við teljum vera öxullin úr hérna hjólunu í millunni, en sennilega frá 1800 til svona 1860. Þetta í fyrsta skipti sem að milla er grafin upp, þannig að þetta er ansi spennandi rannsókn. Jarðvegssýni eiga að segja til hvað var malað í millunni, og þá verður gert þrívítarlíkan af henni og reyndar öllum rústunum.
og þær leyna á sér. Við erum búin að grafa hérna í allt sumar, bæjarstæði frá 19. öld sem að hérna, fóru snjóflóðinu 1885. Og voru núna bara á síðustu dögunum að fara að ljúka þessu. Þegar að kemur ljós að við erum með minnir hérna, frá því fyrir 1362 og okkur sýnist allavega hluta að vera 10. og 11. öldin. Og svona mín fyrsta túlkun er að þetta séu minjar sem tengja sjósókn og sé þá nýtjastæður sem að fjörður hefur nýtt eða ábúndur í firði sem að er landnámsbærinn í Seyðisfirði. Húsin hafa staðið við sjó því á þessum tíma náði sjórinn mun lengra inn í landið. Fornleifafræðingarnir hafa strax fundið fisk og hvalbein og spennandi verður að vita hvað leynist í jörðu. Ef þetta tengist sjósók þá vænti ég kannski við sem að finna einhverja gripi sem tengjast í og kannski ekki hefðbundan gripi sem myndi finnast við bæjarstæði. Þannig að það er náttúrulega bara mjög spennandi líka að tengja þetta saman síðan næsta sumar erum við að fara að grafa upp hluta bæjarstæðin í firði og þá erum við kannski komið svona meiri heildarsögu eftir einhver tvö ár. Dyngjusandur norðan Vatnajökuls er ein helsta uppspretta ryks á Íslandi og ryki þar nú til rannsóknar. Áhrif þess eru bæði góð og slæm. Komið hefur í ljós að það er svo fíngert að það er af nánast óþekktri stærðagráðu. Alþjóðleg rannsóknastöð hefur verið sett upp á Dyngjusandi fyrir starfsemi Rykrannsóknafélags Íslands sem 80 vísindamenn frá 15 löndum eiga aðild að. Þrír rannsóknarhópar eru nú á sandinum. Pavla Dagson Valdhauserófa vísindamaður veitir verkefninu forstöðu ásamt Ólafi Arnalds, prófessors við Landbúnaðarháskóla Íslands. Tæki hafa verið sett upp víða sandin. Íslenskt rík berst alla leið til Svalbarða, Grænlands og annarra Evrópulanda. Þessi áhrifin eru bæði neikvæð og jákvæð, nú oft þannig. Náttúrulega hefur ríkmengun mjög neikvæð áhrif á lýðheilsu. Við þekkjum það vel og ríkt frá Dyngjusandi til dæmis getur verið mjög mikið og birkmennu sín allt frá Akureyri til Egilsstaða eftir því hvernig vindur stendur. Ríkið fellur á snjó og jökla og flýtir bráðnun. Einnig stuðlar það að skýjamyndun og flýtir loftslagsbreytingum. En á móti kemur að rík sem langt að komið og í hæfilegu magni, það hefur mjög jákvæð áhrif á frjósemi vistkerfa. Og það á við á Íslandi líka, þetta rík hérna eigur frjósemi jarðvegs á landi og það hefur klárlega áhrif á hérna frjósemi hafsvæðina í kringum landið og þar með lífríkið í sjónum. Miklar breytingar urðu við gosið í Holuhrauni og nú að myndast ný svæði sem eiga eftir að geta af sér duglega ríkstormasögn Ólafs. Ríkmengun yfir Norðurlandi, Norðausturlandi og Austurlandi muni fara yfir heilsufarsmörk í auknum mæli. Fulltrúar frá NASA hafa einnig verið á sandinum til að prófa mælitæki sem komið verður fyrir í alþjóðlegu geimstöðinni sem á sporbrautum jörðu. Dyngjusandur er alveg einstakur bara á heimsvísu. Þarna voru stóra flæður sem að framleiða allt þetta rík og Holuhraun lagðist yfir drúan hlutir á sínu tíma. Og það er en veita síðan vatninu í aðra farvegi og nú að stækka svæðin mjög ört sem að framleiða rík og þau að færast til. Þannig það má ætla að ríkframleiðsla frá Dyngjusandi hún muni aukast örum skrefum á næstu árum. Fornleifafræðingar á Ítalíu fundu nýlega vel varðveittar jarðneskar leifar í gröf í rústum borgarinnar Pompei sem eldfjallið Vesuvius eyðilagði á fyrstu öld. Fundurinn þykir veita merkilega innsýn í menningarlíf í borginni fornu. Samkvæmt grafskriftinni hét maðurinn Marcus Venerius Segundio. Gröfin fannst í útjaðri Pompei. Borgar sem grófst undir ösku árið 79 eftir Krist þegar eldfjallið Vesuvius gaus. Bálfarir voru alla jafna viðhaldar í Pompei nema þegar börn áttu í hlut. Svo vel varð veitt beinagrind Segundios þykir afar merkur fundur. We are still studying that and maybe through samples from the textiles that were found inside the tomb but also from the skeleton remains we may then learn if this was intentional so if he was partly mummified or very well conserved the skeleton with the hair still being visible part of one ear conserved this is exceptional for Pompeii if this was intentional and was also part of the ritual and part of a religious background
En vel varðveittar jarðneskar leifar mannsins er ekki það eina sem er merkilegt við fundin. Grafskriftin gefur til kynna að hann hafi verið skemmtikraftur, en ekki bara skemmt á latínu heldur einnig á grísku. He remembers in his inscription, he organized representations, theater, music, we don't know, but what is important for him is to underline that it was in Greek and Latin, and this is very unusual. We didn't know so far that in Pompeii there were also Greek representations, so that's very interesting because it tells us something about the cultural atmosphere in this period. Og það var veðri, það bætir í vind og úrkomu í kvöld, suðlæg 8, 5 til 13 metra á sekundu. Í nótt og morgun og víða rigning eða súld, en þurft að kalla norðaustan til. Hiti 13 til 23 stig og það verður hlýjast á Austurlandi. Suðlægar áttir verða ríkjandi í næstu viku með óvenju hlýju og röku lofti yfir landinu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Sprettlauparinn Elaine Thompson Hera heggur nær og nær 33 ára gömlu heimsmeti kvenna í 100 metra hlaupi og náði næst besta tíma sögunar í gærkvöldi. Íslandsmeistarar í rally voru krýndir í gær eftir keppnina Rally Reykjavík sem ár hvert sú lengsta á tímabilinu. Enski boltinn fer af stað með krafti meðan leikar eru teknir að æsast í loka fjórðungi þess íslenska, dans, golf og fleira til í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Og venju samkvæmt allir var enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ísland stendur sig einna verst allra þegar kemur að því að ráðstafa því fé sem varið í heilbrigðisþjónustu eldra fólks. Þetta segir kanadískur sérfræðingur. Hann gagnrýnir að hjúkrunarheimili séu geymslupláss fyrir eldra fólk. Óðaverðbólga og aukin fátækt meðal þess sem margir óttast að bíði Afgana. Íslensk fjölskylda komst frá Afganistan í dag með aðstoð danskra stjórnvalda. Livja hefur þegar pantað fyrstu skammtana af COVID-sjálfsprófum, en ekki hefur fengist leyfi frá stjórnvöldum til að selja slík próf í verslunum. Forstjórinn vongóður að leyfið fáist á næstu dögum. Stefan Löfven ætlar að hætta sem forsætisráðherra Svíþjóðar og formaður jafnaðmannaflokksins. Þetta tilkynnti hann í dag, en þetta í annað sinn á árinu sem Löfven segir af sér. Dyngjusandur norðan Vatnajökuls ein virkasta rík uppspretta heims. Alþjóðleg rík rannsókn stendur yfir á sandinum. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ru.is en þessum fréttatíma lokið. Hafið það gott og verið sæl.